dau vosa na ivakasala vei keda oqo. Na iVola Tabu e kaya vei keda, koya sa vakadaligana e cava? Ka mani rogoca sara na cava? Na ka sa vosa tiko kina na cava? Na Yalo Tabu. O koya sa vakadaligana. Au kaya vei kemuni, o kemuni ni vakadaligana taucoko. Not the physical one, but the spiritual one. Because you are all born again people. You have a, kevaka e tiko na daligamu, mo rogoca ka mani rogoca sara na ka sa vosa tiko kina na Yalo Tabu. Au rawa ni kaya vei kemuni qo, e dua na ka sa vosa tiko vei kemuni na Yalo Tabu nikua. Haleluya. Mo ni dau rogoca na vosa ni Kalou. Haleluya. Mo ni dau namaka na vosa ni Kalou. Mo ni cakacakataki. O kemuni ni rawa ni rogoca. You have the potential to hear the word of God. Okay. Na vuna ni sega ni da rogoca ke sa ni da bibi. Sa dua na ka na levu osooso. A? A, na mata sa, sa. Sa, sa, sa. If God wants to talk to you, you have to allow, you have to make an appointment with God. Rawa ni nomu appointment na mataka. Turaga, gona, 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 vosa. Vaka ni tekivu. Karisito Jisu. Ia, ena Kolosa na kena wase e 3, e tiko kina na vakasama oqo. Haleluya. Na vakacegu i Karisito me vakatulewa. Colossians 3:15. Okay, we'll read it again, huh? And let the peace that comes from Christ rule in your hearts. Okay, e plural tiko kina na hearts. But o Paula e volavola tiko vei iratou na isoqosoqo lotu mai Kolosa. E? Meu kaya vei kemuni, na vakacegu i Karisito me vakatulewa ki na yalomu. Kemuni sa tu ga qo, me vakatulewa kina na vakacegu. E? For as members of one body, you are called to live in peace and always be thankful. Na vosa qo na shalom e vakayagataki vakalevu, e? Ia, vei ira na Iperiu, o kaya tiko kina na well-being vata kei na prosperity. Shalom. Well-being and prosperity. Amen. Ia vei keda, hallelujah. Sega ni yali kina na vakasama ya. Ia na vakacegu, koya e vosa tiko kina qo na Turaga, hallelujah, is the individual tranquility of heart. Na tou soko tiko sa qai, yavala tiko sa qai moce tu ga na Turaga. That's the tranquility of heart. Amen. Okay. Ni taura vinaka qo. Na vakacegu ni Kalou, it is tangible. Tangible qo, na waiwai is tangible. Tiko na intangible, tiko na tangible. So the peace of God, it's a tranquility of heart, but it is something that is tangible. O vakila. O vakila sara ga ni sa tu na vakacegu. Na vakacegu ko sa sega ni caka rawa. Na vosa ko e vakayagataki tiko to rule. Na kena, na vosa ko e lako mai kina me umpire. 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 Keitou mada qo na umpire-taki ni baseball. Kemuni sa dau sarava lailai. Okay. Sa tiko mai muri o koya na umpire. Sa lako tiko mai o koya e viri. Koya e viri, ena tukuna tiko qo na throw vata kei na no throw, e? O cei na vakatulewa tiko e kea? Na umpire. Tukuna o koya, no throw. Se throw. Na vakacegu ni Kalou me mai vakatulewa tale tiko ga vaka na umpire. Au na kauta vei kemuni dua na example. Levu vei kemuni a sa lotu, sa Vakarauwai, Siga Tabu. Siga Tabu caka i kena lotu. Okay. Ni vosoti au. But I have to share this. Okay. Au sega ni cata na lai sara qito. Au kaya vei kemuni na sara qito sa na dau caka tu ga qo ena veisiga tabu. Okay. O cei vei kemuni sa kerea vua na Kalou me lai sara qito? Ia, e dua na sala ena vakatulewa kina vei Vuakila mo ni sara qito, na nona vakacegu. Mai muri, kerea vua na Kalou. Na nona vakacegu ena vakati. E levu na ka e tu na ivola, e tu qo, e sega ni tukuni tu na iVola Tabu. Ia, na cava ena vakadeitaka vei iko? Na nona vakacegu. Iko sega ni kila na motoka cava mo volia. Iko sega ni kila iko na vale cava mo volia. A? O koya e vaqara watina tiko, o koya sega ni kila. Ia, na cava ena vakadeitaki koya? E solia mai na Kalou na nona vakacegu me mai umpire tu kei na nona. Okay. Na sara qito ya, lailai vei kemuni e tabili ya. Okay. Lailai. Au sega ni kila se cava ni lai tabili. O sa bau ni kerea vua na ivakatawa. Koya e lewa tiko na nomu bula. A sa vakaiotaka mai o Jisu. Au rogoca laveti, tukuna o koya sa tukuna vua me lai qito, me lai sara qito Siga Tabu, tukuna o koya sega. Au sa rere sara. Na vakacegu ni Kalou sega ni vakatarai koya. Ni sa vaya, lako ga mai ke. Au kaya vei kemuni ena levu na sara qito. Ena sega ni caka rawa na sara qito ni qarauna ga de o ni vakalou vua na qito. Amen. Me kakua ni dua e liu, e cata na Kalou. I'm just warning you people. O cei tale me na tukuna vei kemuni? Au sa tukuna rawa. Ke o lako na macawa mai, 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 that's okay, that's fine with me. All I'm saying, au sa wasea rawa vei kemuni qo. Amen. Mo ni dau vakarogotaka vua. Kaya vei keda ni Vola Tabu, vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, ena qai vakadodonutaka ko koya. In all your ways acknowledge him and he will direct your path. O koya na ivakatawa qo me mai tuberi iko, me mai vakavulici iko, me vakatorocaketaki iko, me veisautaki iko. Ena nona itavi na Turaga o Jisu. Koya na ivakatawa vinaka, haleluya, mo rogoca ga na domona, mo vakamalumalumutaki iko kina, mo cakava edaidai, haleluya. Va na sala au sa cavuta vei keda ena yakavi ni siga edaidai, through the Logos, through the Rhema word, through the soft, still still small voice and through the peace of God. Me nomuni na vakacegu ni Kalou, vakalougatataki keda na Turaga. Ia, ni masu, ni masu, ni masu, ni masu mada vua na Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Ni kakua ni cudruvi au. Ni sa cudruvi au. Noqu itavi o yau meu tukuna na Kalou. Au digidigi kei nomuni. O cei tale na qai tukuna vei kemuni? Hallelujah. Ena tukuni ga ena itutu ni vunau oqo. Emeni. Au vakarautaka na nomuni lako, ia. Ka ga au taroga vei kemuni. O ni sa vakarogotaka vua? Kevaka e sega, mai muri ni vakarogotaka vua, qai vakarorogo ki na vakacegu, qai muri ena vakacegu ni Kalou. Kevaka o na vakarorogo ki na vakacegu, ena dau veiliutaki tiko ga na vakacegu ni Kalou ki na nomu bula. Father God, we want to thank you for today. We want to thank you for your word, your blessing, Father. Vakavutuniyautaki ira mai na nomuni vosa. Solia vei ira na daliga vou, solia vei ira na yalo malumu. Yalo vakalewe, Jiova. Hallelujah. Me ra duatani mai. Emeni. Dolava na daligadra vakayalo, dolava na matadra vakayalo. Lumuti ira na ilumu tabu, na ilumu savasava. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vosa vei ira through the Logos. Vosa vei ira through the Rhema word. Vosa vei ira through the still small voice. Help them to understand and know your voice. And through your peace that surpass all understanding. Father, na bula oqo, hallelujah, mo ni veiliutaki ga kina na Kalou. Sega wale ga me keimami vinaka kina, me keimami tamata rawa ka vuavuai ena vuku ni nomuni cakacaka ni vakataotioti ni gauna. Mai vakalougatataka na nomuni vosa. Hallelujah. Teivaki sara ki na mata ni nodra vakadua. Masu ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Jesus. Io. Oh, Jesus. Mani o yaco i vale, sega vakarau, e dodonu me vunau vei keda Brother Sikeli. Sa yakavi ni Vakarauwai, au sa vakarau daku tu, sa qai raica kaya. Au sa mani cava ga ni moce ga yani, sa mataka sara ga nikua, sa mataka sara ga edai. Au sa qai biuta vata. This is something that has been bothering me. Baleta na vuna, ni gauna da lotu kina, e sega ni dua e tuberi keda. Hallelujah. Sa tu ga ya. Sa da qai kesai tu. Sa da qai taura na vosa mai na Kalou. Vosa mai, da qai dau vinakata tu me vosa mai keda na Kalou. Sa mai veivutuni keda na Kalou. Ia na daru vakamalumu. Sa cavuta vei keda e va, lima, ono. Ni vakawili kina na dreams vata kei na vision, e? Emeni? Me yaco na gauna sa sharp sara ga kina. Yes. Sharp sara ga vei keda. Oh. E levu na ka e au dau cavuta tiko yani ke. Ena ka ga au dau rogoca tiko. Au sega ni sa yacova. Au sa sasaga tiko ga. Praise the Lord. Au rawa ni rogoca mai vua. Okay, au sega ni cavuta qo. Qo mo laki vosa tiko. Okay. Jisu. Na gauna o sa vola kina na ka sa rogoca mai vua na Kalou. Qai dau line up taka ena Logos. Line it up with the Logos. Okay? Na Rhema word, it's the word out of the word. E, kemuni sa taura rawa, e? It's the spoken word out of the Logos. That's scriptural. Ia na ka o ni dau rogoca through the still small voice or through the dreams, vola, qai line up taka ena vosa ni Kalou. Qo na noda rula. Au sega ni vinakata mo ni vakacalai. But e so na gauna you can hear, you will not hear correctly. But it's okay. God will correct you. Amen. Yaco na gauna me sa sharp kina na dali, ni sa sharp na daligamuni vakayalo. Na sharp ni daligamuni vakayalo na lolo kei na masu kei na vosa ni Kalou. Hallelujah. Ko cavuta vei keda na baleta na vosa a solia vei au na Kalou mo cavuta vua na na yakavi nikua. Kevaka e nomu gagadre nikua, lako cake mai na icabocabo ni soro mo rogoca na domo ni Kalou. Na domo i koya na ivakatawa. Emeni. Lako cake mai, mai cabori iko edaidai. Lako cake mai, mai cabori iko edaidai. Via vosa vei kemuni vakayadudua na Turaga. Amen, amen, amen. Through the still small voice. Lako cake mai na icabocabo ni soro, kevaka o via rogoca na domo ni Kalou. Ena dau lako yani na ivunau. I'm desperate for you. Mai taura e dua na gauna. Come and spend time. I'm desperate for you. Mai na vanua ni veisotaraki vata kei na Kalou. Mai vosa vua. Vakatarai koya me vosa vei iko. Lord, I need your touch to seek your face, to sit in your presence. Desperate for you, Lord. I'm desperate for you. Yeah. I'm desperate for you. Yes, Lord, yes, Lord. Lord, I need your touch to seek your face, to sit in your presence. We are longing for you, Lord. I'm longing for you. I'm longing for you. Lord, I need your touch. Seek your face. Seek your presence. Liutaki keimami na Kalou, ni liutaki au. Ni liutaki au. Seu cabe, seu siro. Seu cabe, seu siro. Se na dredre cava au na muri tu ga. Liutaki keimami na Kalou. Yes, Lord. The voice of the Holy Spirit. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen, amen. Na ilumu, na ilumu, na ilumu, na ilumu. Amen, amen. Oh, hallelujah. Sa na gauna ena tukuna vei kemuni na Kalou na Yalo Tabu na ka mo ni masulaka. It will just come like that. It will just come like that. Hallelujah. Ka mo masulaka me baleta na isoqosoqo lewe ni lotu. Ka mo masulaka me baleta iratou na nomu matavuvale. Io. Ka mo masulaka me baleta na cakacaka e vuravura. Ena biuta ga mai vei iko na Kalou na Yalo Tabu. O iko ga mo solia e dua na gauna. Always give time. Jesus. Allow God to talk to you. God wants to have fellowship with you. God wants to speak through you. Amen. God wants to speak to you. Hallelujah. Me rawa ni tubu kina, kadre na cakacaka ni Kalou e vuravura edaidai. Hallelujah. E gadrevi iko na Kalou, e gadrevi au na Kalou. Me daru sa sema yani vua ena veisiga ni nodaru bula. Me vosa vei keda na Kalou. Hallelujah. So na gauna ena vosa vei iko me baleta na ka dredre o lako curuma tiko edaidai. Ena kaya vei iko, hallelujah, tosoya tiko ga, tosoya tiko ga, vosota tiko ga, vosota tiko ga. Hallelujah, there's light at the end of the tunnel. Kevaka sa o koya, vosota tiko ga. Vosota tiko ga. Hallelujah. So ena vosa vei kemuni mo baleta na nomu forgive-taka e dua. Io. Hallelujah. So ena vosa vei kemuni mo baleta na nomu bless-taka e dua. Io. Hallelujah. Na vosa ni veivakalougatataki. Na nomu lai soli ka vua. Hallelujah. E dau vinakata me vosa vei iko na Kalou, me vakayagataki iko ena ivakataotioti ni gauna oqo. Amen. O iko tamata yaga. Hallelujah. O iko vakabulai ena gauna oqo. Amen. Hallelujah. That's why you, hallelujah, you are here in this time. Hallelujah. Na gauna i Esiteri, hallelujah. E a bula mai o Esiteri ena gauna dredre. E a rogoca koya na domo ni Kalou. E a rogoca koya na domo i tamana. Hallelujah. Praise the Lord. E a talairawarawa kina. Amen. E a cakava o koya. Hallelujah. Keda sa bula na gauna dredre oqo. Hallelujah. Me ra tucake na Esiteri. Hallelujah. Me vosa vei ira na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Father, we want to thank you for today. Glory. Ni vosa tiko ga na Kalou, vosa kina isoqosoqo ni lotu. Ni vosa kina tamata yadudua. Vosa vei keimami ena ka me keimami vakayacora me baleta na bula savasava. Jisu. Bula ni loloma. Bula ni kauwai. Bula ni masu. Hallelujah. Na nomuni vosa na Kalou me keimami dau vakaliuca edaidai. Ni vosa vei keimami through the Logos. As from now onwards, hallelujah. Speak to us through the Rhema word, the spoken word. Speak to us, oh God, through the still small voice. And speak to us through visions and dreams. And speak to us through your peace. Vakadeitaka na ilakolako. Levu na ka sega ni matata tu vei keimami ena nomuni vakacegu. Dau vakadeitaka neimami ilakolako ena veika me keimami vakayacora. Vakasukai keimami vata na nomuni vakacegu, votai keimami na nomuni vakacegu. Jisu. Me tikotiko ga vata kei keimami na nomuni vakacegu, me keimami dau ria. Hallelujah, na nomuni vakacegu. Amen. Ena yaca i Jisu. Nomuni kina Jiova na lagilagi. Masu ena yaca i Jisu. Amen. Sa suka vei keda na lotu, vakalougatataki kemuni, vakalougatataki keda na Turaga Jisu. Hallelujah. Peace of God, cover me, cover me, cover me. Peace of God, Most High.